cómo arreglar un control remoto que se ha mojado. Aquí lo vemos totalmente mojado. Por los dos lados y mojado por aquí, y pues por aquí ya está un poco seco, que ya lo sequé. Dos herramientas y vamos a ver si funciona. En este caso sería W40 y limpia carburador, que viene siendo el Carbucryl. Entonces vamos a limpiarlo. Aquí primero iniciamos con el W40. Eso es para remover todo lo que viene siendo la humedad. Ahora vamos a aplicar el Carbucryl. El Carbucryl es para remover todo el W40 y al mismo tiempo secar. A ver. Listo. Y pues con esta servilleta vamos a terminar de secar. Es de esta tele Yense, es de Roku. Este ya quedó. Nomás le vamos a quitar lo más húmedo y el Carbucryl que le aplicamos ahorita se va a solventar, evaporar y quedaría seco. De todas maneras,
Lo vamos a poner ahí en el ventilador poquito en el aire para que termine de secar. Bueno, procedimos a armarlo y vamos a intentar mover el dispositivo. A ver. Y listo, compañeros, aquí está, funcionó. Ahorita ya no funcionaba porque se me mojó por aquí, empezó a gotear y precisamente estaba aquí el control y se mojó todo. Entonces y ahorita ya se secó aquí, pero estaba todo mojado. No es la primera vez que limpio un control, llevo como unos 4 o 5 controles que he limpiado así, por error se nos mojan. Y procuro yo siempre tener un W40 que se usa para varias cosas, y pues el Carbocril, que es para darle servicio a mi moto, ambos. Y con eso quedó el control, compañeros. Aquí está, apagando, listo, ya quedó.